Le soleil levant brasa la campagne, et les verts oliviers de la Sainte Montagne, à cette heure paisible où les chameaux poudreux apportent du désert leur tribut aux Hébreux. Tandis que de sa tente ouvrant la blanche étoile, le pasteur qui de l'aube a vu pâlir l'étoile, appelle sa famille au lever solennel, et salue en séchant le jour et l'éternel. Le séducteur, content du succès de son crime, fuit l'ennui des plaisirs et sa jeune victime. Seule, elle reste assise, et son front sans couleur, du remords qui s'approche a déjà la pâleur. Elle veut retenir cette nuit, sa complice, la première aurore et son premier supplice. Elle vit tout ensemble et la faute et le lieu, s'étonna d'elle-même et douta de son Dieu. Elle joignit les mains, immobile et muette, ses yeux toujours fixés sur la porte secrète. Et semblable à la mort, seulement quelques pleurs montraient encore sa vie en montrant ses douleurs. Tel Sodome a vu cette femme imprudente, frappée au jour où Dieu versa la pluie ardente, et, brûlant d'un seul feu de peuple détesté, éteignit leur palais dans des flots empestés. Elle voulait, bravant la céleste défense, voir une fois encore les lieux de son enfance, ou peut-être, goûtant un cœur ambitieux, surprendre d'un regard le grand secret des cieux. Mais son pied tout à coup, à la fuite inhabile, se fixe. Elle pâlit sous un ciel immobile, et le juste vieillard, en marchant vers ses gores, n'entendit plus ses pas qu'il écoutait encore. Tel est le front glacé de la juive infidèle, mais quel est cet enfant qui paraît auprès d'elle? Il voit des pleurs, il pleure, d'un geste incertain, demande, comme hier, le baiser du matin. Sur ses pieds chancelants il s'avance, et, timide, de sa mère aux enfants pressés la joue humide. Qu'un baiser serait doux, elle veut l'essayer, mais l'époux, dans le fils, la revient effrayée. Devant ce lit, ces murs et ces voûtes sacrées, du secret conjugal encore pénétré, où vient de retentir un amour criminel, hélas, elle rougit de l'amour maternel, et tremble de poser, dans cette chambre austère, sur une bouche pure une lèvre adultère. Elle voulait parler, mais les sons de sa voix, sourds et demi-formés, moururent à la fois, et sa parole éteinte et vaine fut suivie d'un soupir qui sembla le dernier de sa vie. Elle repousse alors son enfant étonné, tant la honte a rempli son cœur désordonné. Elle entr'ouvre le seuil, mais la tombe abattue, telle que de sa base une blanche statue.